سلام تخاتلتنا الشانل كما يكنيكم كما تكونوا سناي كتكونوا وتر من يوتيو زي فيديو زيا نبزوح سب كتبرت عتغليا حيال ملغت زلوا نزم ملغت ذكر ردات خوينا دماك سامودا تا كنريو لنا زار استزي ازيو كبيت كل سب دما عميق ردي زي بلو خوينو نحبرتسبنا يكون عالمنا بعبز صلو زولار سينا هنري تارس دما جبر سدوم بقلطف زمع بلو زلو مخنيات من يزدر خزلو سلامنتاي كم زخونالو نابي قصو خيم عبلالو حدا بحدا كنرينا استفلالي مرحتناي هايمانوتات كزاربو كنسمينا نفسو كفم دما حدا انجل كبونايم ازي دما مودا تبحدا كيبنا خنرينا رئيس ليك انا باباسات ناي كاثوليكاي بيتا كريستيان بزعبا زارس الزبولو انت عينت ملختك كم حلالف كم زغل انت عينت صلوا خم زلو دما كنرينا صنهيلنا سو مجمريا أبي درجات بتصحيلو بفلاي بأمريكا درجة كنرينا حدا بحدا بقدس مصحف انتاي زبل كنرينا سو بليز لايك قبروا كسام مودا تخيت خيرا هما دما زخونه فيدباك كي تصحفوا مغنياتو نيشتي يكون تلعب لكم مبرهك باكم سلازيكل let's go. Gallup poll, according to a recent Gallup poll, less than 1% of Americans born before 1946, that's Joe Biden's generation, identify that way. بنا أمريكا بحدا مصنعة هاوتس عفويك statistics كم ستراي أبربعتات تحت حدا برسنت حزب أمريكا زي قبر سودوماوي بحري نيرو ويكا homosexuals نيرو من بلو 0.6% of boomers do, 4.2% of Gen X, 10.5% of millennials, and 20.8% of Gen Z. So زي معبالة زي كميلنا معبالك بحدا ولدنا بحدا ولدو أبزنا كلت تشح استولدو جنزيز بحالو جنريشن كنريو خلنا جن أبربعتات كباب فرق برسنت زنبرة لومي كباب إسرا برسنت زوم نعيش جنريشن قبر صدوماوي بحركم زلونويكا قبر صدوم كم زخونو ينقرنا له بزن تقتيل حزب أمريكا أبحث إروانا بيك بتكم زغل سمعوهج. Which means if we follow this trajectory, we will all be gay in 2054. بزمن قد زين دحرقتيلنا أبكل تشحن حمسان دحريدة عامتات زبس حزب أمريكا قبر صدوم كونيو يبلنا له زي statistics يو سو يبلنا له تمعباله رأي وكما عينات قلتف زخوانا معباله يرخم زلو كان رينا زي اتفاقتيو انتايز درخو زلو ما مجمريا كان ري دحريو أبقدس مسحف تماليسنا انتايز بزعبا تكونتات كان رينا سلامنتاي كم زي خونا له نزمن راي دحريو نابو زبقسو حيلتات كان رينا سو إذا حادث كالزي انتاي كم سرح راي هج on WEF's Power of Media Task Force, and GLAAD is a very proud partner of the Partnership for Global LGBTQI Equality, which is also known as PGLE. And PGLE was launched right here in 2019 and is a project of WEF and the UN Office of the High Commissioner for Human Rights. We work with the news, business, entertainment, faith leaders, sports, governments, and individual activists from around the globe to ensure and educate public people on LGBT. انتهي تبلالا زي اب عالم قال لك كابتن زعبي كونفرنسز وورلد ايكونوميك فورم ابز بحال زتجبر اخيبا تزاربت تزوت ويو تبلالا زي تكال حدا تكال له مس كلهم اب انترتينمنت ابز كل فيلمتات قال نريو زلنا موسيقى مس مرحت هايمانوتات مس منغستات مس كلاتهم الناس رحنا زي صلوانا يقبر صدوم ان حيلنا برت ان كخيد نقبر زدما بزناي وورلد ايكونوميك فورم زدقف حيلو مخان بيو ان بخالو تكالاتون كم زدقف نقرنا لا امبار اسكي مرحت هايمانوتنا يستفل علي بزعبا زنتاي يقولوا قد مرعينا ناب قدس مصحف كان كيدينا قدس مصحف انتهي بالبزعبا زارستي كنرينا مجمريا شو كعبيلنا مجمريا ثلاثه قصات كنرينا اوريد زلواويان بعصرت شومنت كنجمرينا اوريد زلواويان معرف عصرت شومنت طقسي اسران كلتن دحر خيدنا انتهي زبلالو مسيلكم سو كم تريو زلهم ابطقس اسران كلتن كم السبيتي كم السبيتي مدقاس مسباي ايتدقس اوكي كم السبيتي مدقاس مسباي ايتدقس ازي صيوف ايو يبلنا له اب بانجلش ترينا دما انتايبل بانجلش ترينا you shall not lie with a man as with a woman this is
detestable يبلنا له next كنكيدنا أبي كنرينا معرف إسرا أب زلواويان so معرف إسرا كنرينا just give me one sec معرف إسرا دحريو تقسي 10 معرف إسرا تقسي 10 تريوان لهم أب كنت مزعفكم شيء قبروا أب متحف زلواويان معرف إسرا قطر 10 انتاي زبلا لهم سبعي كم سبيتي مس سبعي انت دكسي كلتي نورجي روميوم موت يموتوا نورجي روميوم موت يموتوا دموم قبل عليهم إيو يبلنا له أتوم بإنجليش ترداكم دما كن ريا بإنجليش أب قطر 10 لك if a man lies with a male as with a woman both of them have committed an abomination they shall surely be put to death their blood shall be upon them يبلنا له so كلتا تقصرينا لنا حنت دما أب ناي كورنثوس كنرينا so one second ጽቡቅ ጌርና ሪና ክንዛረብ ስለ ዝደሊ ዘለኹ ኣብ ናይ ቆሮንቶስ ከይደ ከርየኩም እየ so ኣብ ሓድሽ ክዳን ንኸይድ ኣለና ኣብ ቀዳማይ ቆሮንቶስ where is it ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 6 ይብለና ኣሎ ምዕራፍ 6 ጥቕሲ 9 ተሪና عمستي نمنجست أملاخ كم زي ورسودو أيتفلتون يخم أيتسحاتو أمنزراتات وي مملختة أوت زموتي وي حنقوقات وي جبر صدوم زجبرو يبلالو so أبزون بتخكل جبر صدوم قبول كم زي كونه يزاربالو أب أوريزة فترة علىكم so أب أوريزة فترة أبتناي لوط مالتيو جبر أبتناي صدوم جمران ون علو مالتيو so بنتصور أب قدس متحف جبر صدوم قبول كم زي كونه يزاربالو هجي كملسينا نبتي evidence حدا بحدا مرح تايمانو بزعبا زارسيزي انت يبلو كنرينا so let's go أبزي معبول عالم تسديدنا نزلنا أكد صحابري تاخبكم إيه وصر حادي أوروبا يكون أمريكا كالوتون زي قلنا ناتهم ويكاورات ناتهم دوكمنت ناتهم هزي تدلاين زدم عسل زغونه نعون غنحز كل زك على لنا نقبر لنا كل قوايد مالنا وصر خليته أبزين هاجرات زياتن فلو يعدلنا انفستمنت ناي ستوك ماركت ناي كريبتو ناي كالن بحسر زبالة بقلل زبالة أبكالكم رهبة زين غد عدل لنا سلازي فليتنا تماهيرنا كنتو كعمل لهم قايل لنا وتر سلسة دما زين هاجرات أزدي بلوس ما يتمرت عدلات هاللوين ورقص سلازلنا نتي تمرت عدلات كنتو كعملن فتن انت زي اللي دما بعيني انترنت ديرنا زلينا فلتت حيزنا نمزعي دلوات كنكون لنا نزك حق زخ البروغرامات لنا أعطيهم تتغملي بلكم thank you very much an age when faith is in decline. Okay. So, حجي بزي أما نجمر حدا بحدا نارانا يخن كيدينا. I think we're living in an age when faith is in decline. Amen. And a lot of people are living by 3 guiding principles that ننبرلو زلنا جزية هايمانوتاتن امنتاتن إن دخومون نموتن زخدولو زلو جزية يبلنا له. I like to say, which are Me, myself, and I? No. you may do whatever you wish. Yeah. Nobody has the right to command you. You're the God of yourself. Yeah, that is it. I mean, there is a temptation in مبزعت سد ما بسلسة عينة تحساسباي زخيد زل خايو خد جبر تخيليخا أبز عالم زخل كلاكا ويزا أسركا أكان يلن سلزي ناي نفسخا أملاخ كتكون تخيليخا زبل الردادعة أبز معرابا وعالم بنتصور نجيس زولي بلنا لوزي الزكاهن سنهيلا تبع باس زبلو خندرينا garden. That's exactly it. You know, you don't need God. You can be God, and you can determine what's right and what's wrong. كم تريو زلهم أملاخ يلن بعلها أملاخ زمسول استفل عليه سوبر هيروز ديو كالا نجاراتنا جبركا كتنا برتخليخا يبلنا له أوكي so هجي بزعبا جبر صدوم كنزارب كلنا انتايونا نزارب زلنا جل سبات تايم زبلو جبر صدوم مسانا استفتريو أملاخ كم جيري فتيرنا زبل أزرار بالو إزي حق أن تهلو ودو مجمرياسكي نزي دكتور عمر زبلو زلو نسمع. Born gay? No, I don't. And there's no conclusive evidence to that point. Wow, you know, a lot of gay people say they were born that way. They said that, you're saying A lot of murderers. انتاي بلالو سبات جبر صدوم كينوم كفتريو خلودو كولدو زبلهم كم زبل
ዝተወደየ መጽናዕታዊ ጽሑፍ የለን ሓበሬታ ብሳይንስ ዝተረጋገጸ ነገር የለን ብላሎ ግን ብዙሓት ግብረ ሰዶም ግን ከምኡ ኢልና ኢና ተወሊድና ዝብል ኣረዳዳ ኣለዎም ኢሎም ስሓቶ እንታይ ኢሎም ብዙሓት ቀተልቲ ንሕና ከምኡ ዓይነት ኮይና ኢና ተፈጢርና ይብሉ ብዙሓት ዓመፅቲ ናይ ቆልዑት ንሕና ከምኡ ኢልና ኢና ተፈጢርና ዝብል ስነ መውጎት እዮም ዘቕርቡ ይብለና ኣሎ ስለዚ ዘዝበልዎ ተቐቢልና ብኡን ከይተጀሚርና ኣብ ካልእ ፀገም ክናትና ይብላሎ ኣብዛ ሓንቲ ኣገዳሲነት ብክጠቅስ ይስምዑ say they were born murderers. A lot of pedophiles say they were born pedophiles. So if we're going to say there's a gay gene, we're going to have to open up the conversation and say that there's a pedophile gene, which means if I molest children, I shouldn't go to jail because after all, it was in my DNA. What did I Be say careful yesterday? about opening up one door. You got to open up all them doors. But no, that being a pedophile is illegal. Being a homosexual is not illegal. So እንድሕሪ ሰብ ዘዝበሎ ተቐቢልና ኣነ ከምኡ ነዘ ዝበሉና ክንቅበል ተጀሚርና ኣብ ካልእ ፀገም ክናትና ግን እንታይ ኢላ ሓቲታቶላ እቲ ፔዶፊልያ ማለት ንቆልዓ ዝዕምፅ ማለት እዩ ዓማፅ ናይ ቆልዑ ማለት እዩ እዚ ገበን እዩ ግብረ ሰዶም ግን ገበን ኣይኮነን ትብለላ ኣብዚያ ሕጂ መልሲ ስምዕዎ True, but guess what? When the DSM-5 came out last year, that's the Bible of diagnoses, they say they accidentally put pedophilia in as a sexual orientation. Having sex with kids accidentally was not listed in the DSM as an illness. They had to quickly fix the change. DSM ዝበሃል ኣሎ ናይ ሕማማት ዝገልጽ ጽሑፍ ኣብ ዓመታት ኣብ ዝተወሰነ ዓመታት ዝወፅእ ብሕጊ ኣብ ኣሜሪካ ማለት እዩ ኣብኡ ኣብታ ዝሓለፈት ዓመት ዝወፅእ DSM እንታይ ዝብል ኣውፅኦም ሰብኣይ ምስ ቆልዓ ፆታዊ ርክብ ምግባር ኦሪየንቴሽን ወይ ከዓ ከምዚ ኖርማል እዩ ዝዓይነቱ ኣውፅኦም ተጋጊዮም ውራይ ኢሎም እዮም ተጋጊዮም ሰብ እንታይ ይብል ንኽፍትኑ ኢሎም እዮም ኢሉ ሰብ ግብረ መልሲ ምስ ገበረ ኣልዮም ኣለዉ ኢሉ ሕጂ ግን ስምዕወታ ትሪክ ናቱ ግብረ ሰዶም ከታታትዎ ከለዉ እንታይ ገይሮም ክስምዕዎ ሕጂ And I think they did that on purpose because there's an organization called the North American Association for Man and Boy Love. They're trying to normalize and legalize pedophilia. Oh, no, we got to blow them up. It's on the internet. North American Association. That sounds crazy. Oh my goodness. In fact, it's already been predicted that when the next DSM comes out, pedophilia will be normal behavior. We need to drop a Remember, bomb on them homosexuality was once mental illness up until 74. ግብረ ሰዶም ኣብ ኣሜሪካ ክሳብ 1974 ኣቢሉ ኖርማል ኣይኮነን ክልኩል እዩ ነይሩ ከም ሕማም ፀገም እዩ ዝቁፀር ነይሩ እንታይ ግን ገይሮም ራእይዎ ሕጂ this is very important Mental illness up until 74. They changed it in 74. Some people thought homosexuality would never be considered normal in 74. But it was never illegal. It was never illegal. But here's the thing. Once you say something is normal, it's easy to make it legal. that's the most important መጀመርያ ከም ሕማም ከም ካልእ ኮንዲሽን ዝረአ ዝነበረ ነቲ ኮንዲሽን ኣሊኻ ከም ኖርማል ከተርዮ ተጀሚርካ ሓደ ነገር ድሕሪኡ ሕጋዊ ንክትገብሮ ዝቐለለ ይብላ ኣሎ እዚ ድማ ኣብ 74 ግብረ ሰዶም ካብቲ DSM ምስ ወፀ ከም ኖርማል ክረአ ምስ ተጀመረ ሕጋዊ ንክትገብሮ ነዊሕ ስጉምታ ይወስደን ዝተፈላለዩ ሃይማኖታት ድማ ብዛዕባ ዝዛረብዎ ንስማዕ ሕጂ ፍርዲ ከይሃብና ብዛዕባ ዝተፈላለዩ መራሕቲ ሃይማኖት ዝብልዎ ንስማዕ መጀመርያ ክርስቲያን ንግብረ ሰዶም ከመይ እዮም ዝርእይዎ እዚኣ መብርህስ ከንስማዕ ድሕሪኡ ክልተ ኤቪደንስ ክበኩም እያ እዚኣ ብኸመይ ይርእይዎ ንርአዮ እዚዩ Homosexuality to be a sin. Do you find homosexuality to be a sin? Doesn't matter what I find. Okay, then what do you believe the Bible says? Homosexual behavior is a sin, not homosexual feelings. We all have attractions we ought not act on, right? There's a difference between attractions and actions. ክልተ ዓይነት ነገራት ክንርኢ ኣለና ይብላ ኣሎ እቲ ናይ ግብረ ሰዶማዊ ስምዒትን ግብረ ሰዶማዊ ተግባርን ፈላሊና ክንሪኦ ኣለና ይብላ ኣሎ ስለዚ እቲ ስምዒት ክህልወና ይኽእል እዩ ክስምዓና ይኽእል እዩ እቲ ተግባር ግን ሓጢኣትን ሕማቕን ይብላ ኣሎ ስምዕዎ I have attractions I ought not act on. So to be attracted to someone of the same sex, if you act on that, it's a sin. that's what the Bible says. That's what Jesus says. You say, well, Jesus never talked about homosexuality. No, he talked about all sexual immorality because whenever he used the phrase sexual immorality, that meant any sexual activity outside of the marriage of a man and a woman. Fornication, adultery, homosexuality, bestiality, rape, incest, whatever it is. So, እንታይ ይብላ ኣሎ ኣብ ቅዱስ መጽሓፍ ብትክክል ሰፊሩ ከም ዘሎ ካብ ጾታዊ ርክብ ካብ ሰበይትን ሰብኣይን ዝወፀ እሱ እውን ካብ መርዓ ዝወፃይ እንድሕር ኮይኑ ኩሉ ዘይሞራላዊ ወይ ከዓ ጌጋ ምዃኑ እዩ ዝነግር ስለዚ
ሓጢያት ምዃኑ ይነግሮ ኣሎ ግን እቲ ኣነጋግሮም ረይዎ ናይ ብሓቂ እናተጠንቀቑ እዮም ኣዝዮም እዮም ዝፈርሁ ካልእ ሰብ ከምፃልኩም እየ ክንምንታይ ፍርህ ከም ዘሎ ኣብቲ ቤተክርስትያናት ንኽትፈልጡ ኢለ ሓደ ትብዕ ዝበለ ፅቡቕ መልሲ ዝሃበ ክንነግር ኢና ነዚኣ ምሳና ተወሊዱ እንድዩ ከም ኢና ንዝብሉ መልሲ ማለት እዩ What I hear you saying is because you were born with a homosexual drive, that's who you are and that's your identity. I disagree. Just because you're born with a drive does not make it good. I'm a heterosexual male. Do you think that my heterosexual drive is to have sex with just one woman? Thank you. So እንታይ ኢልዋ ወላ እኳ ከምኡ ዓይነት ስምዒት ክትውለድ ከለኻ እንተ ነይሩካ እውን ኩሉ ዝስማዓካ ስምዒት ቅኑዕ እዩ ማለት ኣይኮነን ንብላ ኣሎ ንኣብነት ከም ኖርማል ሰብኣይ ማለት እዩ ኣነ ወይ ዝኾነ ሰብኣይ ማለት እዩ ወላ እኳ ድሌታትና ምስ ሰበይቲ እንትኾነ ሓንቲ ሰበይቲ ጥራይ ግን ኣይኮነን ድሌት ዘለና ኢልዋ ኣነ ንኣብነት ኢልዋ ምስ ሓንቲ ሰበይቲ ዘይኮነስ ምስ ብዙሓት ሰበይቲ ኣንስቲ ክድቅስ ደስ ይብለኒ ኢልዎም ኩሉ ደስታኻ ምግባር ግን ንዓኻ ፅቡቕ ይገብረካ ማለት ኣይኮነን ይብላ ኣሎ ስምዖ No. I would like to have sex with many different beautiful women. The question, though, for me as a heterosexual male is, has God created my sexuality for a purpose? And if so, what is that purpose? Just because I'm born with a drive doesn't make it right. And we're all... So, እንታይ ይብላ ኣሎ ወላ ምናልባት ዶክተር ዑማር ብለና ፀንዩ ንጹር ዝኾነ ሳይንቲፊካዊ ውፅኢት የለን ሓደ ሰብ ኮሚል ከም ዝፍጠር ግን ወላ ንሱ እንተለካ ኩሉ እቲ ዘለካ ስምዒታት ፅቡቕ እዩ ማለት ኣይኮነን ስለዚ ኣምላኽ ንወድን ጓልን ክፈጥሮም ከሎ ኣብዚያ መቐፀልታ ናታ ነዚያ ንስማዕ ግን ሓንቲ ነገር ኣብ መወዳእታ ከብርሃልኩም እየ እዚ እውን ፓስተር ይስምዑ ኩሎም እዞም ፓስተራት እዮም ንሰምዖም ዘለና God decided male and female. No. I'm not, this is not a bad, I need y'all to hear my heart on this. This is not a bashing. This is not a, if I was there, maybe I would have told him, is there something in the middle you could do? Like kind of like a little maybe if somebody, well, I was born like this. I don't know how I feel. I feel you. And I wish that there was an option of other in the kingdom. I don't freaking know. I know, honestly, I wish God would have made it so much simpler and it was like A, B, C, or D, like frick. So እንታይ ብላ ኣሎ ወላ እኳ ነቲ ቃል ከውፅኦ ብዙሕ ፍርህ እንተለዎ ኣምላኽ ክፈጥር ከሎ ወድን ጓልን ይፈጢሩ ሰብኣይን ሰበይትን ገይሩ ይፈጢሮም ሰብኣይን ሰበይትን ስለዚ ኣብ መንጎ ገለ ኣብ መንጎ ከምዚ ተኾነ ዝብል የለን ሰብኣይን ሰበይትን ገይሩ ይፈጢሮም ብሓፈሻ ክትሪኦ ከለኻ እውን እቲ ኩነታት ንጹር እዩ እቲ ዘርኢ ናይ ደቂ ኣዳም ክቕፅል እንድሕር ኮይኑ ሰብኣይን ሰበይትን እዮም ክራኸቡ ዘለዎም ካብኡ ወፃኢቲ ኮይኑ እቲ ዘርኢ ክቕፅል ኣይክእልን እዩ ምናልባት ንዝተወሰነ ግዜ እቶም ዘለዉ ክቕፅልዎ ይኽእሉ ኮይኑ ግን ወዲ ምስ ወዲ ጓል ምስ ጓል እንድሕር ኮይኑ ግን እቲ ዘርኢ ደቂ ሰባት ክቕፅሉ ይክእሉን እዮም as simple as that ነዚኣ ክብልዋ ኣይደልዩን እዮም ብካልእ መንገዲ ነቶም ዘኽታማት ክንዕቢ ንኽእል ኢና ገለ ብሉ ዘኽታም መን ዝወለዶም ኩልኻ እንድሕር ግብረ ሰዶም ኮይንካ ዝውለድ ቆልዓ የለን እቲ ጀነሬሽን እቲ ዘርኢ ክፀንት እዩ ጠጠው ክብል ማለት እዩ ጌና ሕጂ ሓንቲ ክበኩም እዚኣ very very powerful መልእኽቲ እያ ንኹልና ክትሕግዘና ትኽእል ድሕሪያ ናብቲ ናይ ጳጳስ ክነግር Homosexual people are either hated or they are affirmed. Those are the only two options. Either you hate me or you affirm me. The Christian actually does neither. ብዛዕባ ግብረ ሰዶም ክንዛረብ ከለና ወይ ክትፀልኦም ኢኻ ወይ ክትድግፎም ኢኻ ኣብዚ ዘሎ እቲ መብዛሕትኡ ሰብ ኢሉ ወይ ንዖም ደጋፊ ኢኻ ወይ ኣንፃሮም ኢኻ ከም ክርስቲያን ግን ይብላ ኣሎ ናይ ክርስቲያን ግን እንታይ ይብላ ኣሎ ስምዕዎ Actually does neither. We do not hate, but nor do we affirm. We cannot hate because of God's word, and we cannot affirm because of God's word. እንታይ ይብላ ኣሎ ከም ክርስቲያን ግን ንሕና ክልቲኡ ክንገብር ኣይንኽእል ኢና ክንፀልእ ኣይንኽእል ኢና ምክንያቱ ኣምላኽና ናይ ፅላእ ኣምላኽ ኣይኮነን ክንፀልእ ፍቓድ ኣይሃበናን ይብላ ኣሎ
ክንቅበሎ ምን كن ነቲ ሓሳብ ክንቅበሎ ድማ ይንኽልና ምክንያቱ ቃል ኣምላኽ ስለ ዝኽልክሎ ይብላ ኣሎ ስለዚ ከም ክርስቲያን ክንፈርድ ኣይንኽልና ምክንያቱ ክንፈርድ ስልጣን ስለ ዘይብልና ክንቅበሎ ድማ ይንኽልና ቃል ኣምላኽ ብንጹር ከም ዘይንቅበሎ ገይሩ ስለ ዝነግረና ይብላ ኣሎ ነወዳ ይልሓል And we have to be prepared to say that we are unprepared to rewrite the Bible in order to accommodate a society that needs the Bible. ኣብዚያ ድማ እታ ናይ መወዳእታ ኣበርትዑ ዝተዛረባ እዚያ ስለዚ እዚ ስለ ዝኾነ ንሕና ድልዋት ክንከውን ኣለና ዋላ እኳ ትሕጂ ዘሎ ሕብረተሰብ ነቲ ቅዱስ መፅሓፍ ከም ብሓድሽ ክፅሕፎ ዝደሊ እንተኾነ ኖ ንምባል ድልዋት ክንከውን ኣለና ምክንያቱ የስ ክንኩንንን ክንፀርፍን ዓቕሚ የብልናን እንተኾነ ነቲ ዘሎ ኩሉ ተቐቢልና ምሱ ክንከይድ ድማ ክልኩል እዩ ስለዚ ኣብቲ ዘለና መርገፂ ክንፀንሕ ኣለና ይብለና ኣሎ ሕጂ ካቶሊካዊ ጳጳስ ብዛዕባ እዚ ተሓቲቱ ዝመለሶ መልሲ ንስማዕ እዩ Iglesia Católica, en el Catecismo de la Iglesia Católica, ካቶሊካዊት ቤተክርስቲያን ኣብዚ ኩነታት እዚ ዝብል ዘሎ dice que las personas de tendencia que homosexual so people with homosexual tendency must be welcomed ብላ ኣሎ ግብረ ሰዶማዊ ኣካይዳ ዘለዎም ሰባት ኣብ ቤተክርስቲያን ሓንጎፋ ኢልና ክንሓቅፎም ኣለና ወይ ዌልካም ክንቅበሎም ክንክል ኣለና ክንነፅጎም የብልናን ይብላ ኣሎ እዚኣ ብዙሕ ሰብ ዘከራኸረት ነጥቢ እያ ነይራ tienen que ser acogidas, no tienen que ser marginadas, acompañadas. ግብረ ሰዶም ስለ ዝኾኑ ክስደዱን ክግፍዑን ሕማቕ ነገር ከጋጥሞምን የብሉን ይብላ ኣሎ O sea que se da un lugar. En mi viaje de Brasil, mi primer viaje, dije aquella frase que a algunos le molestó y le molesta. Si hay una persona que busca a Dios y es sincera, ¿quién soy yo para juzgarla? ናብ ብራዚል ከይደሉ ኣብ ዝነበሩ ካብቲ መጀመርያ ዝሃብኮ መልሲ ንብዙሕ ሰብ ሕማቕ ተሰሚዕዎ ትዝበልኮ ድማ ሓደ ሰብ ግብረ ሰዶማዊ ሰብ ካብ ልቡ ዝተበገሰ ንኣምላኽ ዝደሉ እንተኮይኑ ወይ ናብ ኣምላኽ ዝኸይድ እንተኮይኑ መን ኣነ ኣምላኽ ኣይደልየካኒ ወይ ኣይለክ ፍርዲ ክነግር ይብላ ኣሎ ስለዚ እቲ ኩነታት ክንሪኦ ከለና ኣምላኽ በዓል ኣለዎ ነገራት ኣምላኽ ይርዮም ኣሎ ኣብ ቦታ ኣምላኽ ኮይኑ ክፈርድ ዝኽእል የለን እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ ኣምላኽ በዓሉ ዝጥምቶም ዘሎን ዝርዮም ዘሎም ሲ መን ኣነ ክፈርዶም ይብላ ኣሎ ማለት እዩ ብእንግሊሽ ፅሑፍ ኣሎ አንብቦ ብጥልያን እንዲዛረብ ዘሎ ግን ብእንግሊሽ ፅሑፍ ኣሎ Al Señor. Somos todos hijos de Dios. Y Dios nos quiere. ኩልና ውሉድ ናይ ኣምላኽ ኢና ኩሉ ሰብ ኣብዚ ዓለም ውሉድ ናይ ኣምላኽ እዩ ኣምላኽ ድማ ንኩልና የፍቅረና ይብላ ኣሎ Quiere como estamos y con la fuerza que luchamos cada uno por nuestra dignidad. El ser homosexual no es un delito. ግብረ ሰዶም ገበና ኣይኮነን ግብረ ሰዶማዊ ምዃን ገበና ኣይኮነን ግን ሓጢኣት እዩ ይብል ማለት እዩ ኣብቲ ዘረቡ ስለዚ ሓጢኣት እዩ ግን ገበና ኣይኮነን ምክንያቱ ንሰባት ዘይምሕጋዝ እውን ሓጢኣት እዩ ሞባእ ዘይምሃብ እውን ሓጢኣት እዩ ንሽጉር ዘይምርዳእ እውን ሓጢኣት እዩ ግን ገበና ኣይኮነን ይብል ኣሎ እዚኣ ዘረባ እዚኣ ካብቲ ንነዊሕ ዓመታት ካቶሊካዊት ቤተክርስትያን ኣቕዋም ናታ ዝነበረት ፍልይ ዝበለት እያ ነይራ ንብዙሕ ሰብ እውን ኣከራኸሪ ነጥቢ እዩ ምክንያቱ ከምዚ ዓይነት ኣዘራርባን ልስሉስ ኣረዳድኣን እዩ ሓደ ካብቲ ነቲ ግብረ ሰዶም ከም ዘስፋፍዕ ዝገብሮ ዘሎ እዛ ቪድዮ እዚኣ ኣብ ካልእ ሶሻል ሚድያ እንተሪኢኹም ብዙሓት ግብረ ሰዶም ከምዚ ዓብይ ምቕባል ናይ ቤተክርስትያን ተቐቢልዎ ብምባል ብዙሕ ቪድዮታት ረፍሌክት ክገብሩላ ርኢና ኣለና ማለት እዩ ስለዚ እዚ ክርስትና ኣብዚ ምዕራባዊ ዓለም ዘሎ መብዛሕትኡ ምዕራባዊ ዓለም ካቶሊክ ወይ ድማ ፕሮቴስታንት እዩ እዚ ዌስተርን ወርልድ ማለት እዩ ክልቲኡ ሃይማኖታት ድማ ከምቲ ቅዱስ መፅሓፍ ዝብሎ ተሪር መርገፂ ኣንጻር ግብረ ሰዶም ክሕዝ ኣይክእልን እዩ ዘሎ ዳትስ ዋይ ድማ እቲ ግብረ ሰዶም ብቕልጡፍ ዝዓቢ ዘሎ ምክንያቱ ክርስቲያን ኮይኖም ቤተክርስትያን ናይ ቤተ መቅደስ ኣለዎም ወላቲ መንግስታዊ ኣቕዋም እውን ከም ሰብኣይ ምስ ሰበይቲ ከም ቅቡል ሓዳር ገይሩ ክቆፅሮ ጀሚሩ ዘሎ ብዙሓት ስቴትስ እዚ ድማ ነቲ ምስፍሕ ናይቲ ሃይማኖት ዓብ ተራ ገይርዎ ኣፍሪካውያን ብዛዕባ እዚ እንታይ ይብሉ ናይ ሓደ መራሒ ሪቶ ጥራይ ከስማዓኩም እየ ምክንያቱ ኣፍሪካ ክንብል ከለና ኣዝየን ብዙሓት ሃገራት ስለንዛረብ ዘለና ብዛዕባ ናይ ኡጋንዳ እቲ ባይቶ ናይቲ ሃገር ዝበሎ ንስማዕ እዮ
We will have our morals. We will protect our children. And we are making this law. We are making this law for ourselves. We are making this law for our children. We are making this law for the children of our children. This country will stand firm. And once it passes, I can tell you, Madam Speaker, we are going to reinforce the law enforcement officers to make sure that homosexuals have no space in Uganda. شو انتهي بلالو بايتونا يوغندا نحنا بحبرة سبنا بهجرنا بعدنا بزمسلنا كبرنا خمت قدم نحنا نفلط مستفالي سناتنا كن كيد كن كلها لنا النابلي زاربالو الساترة دي كونت بريزنتنا يتهجرون تحاتيتو بسينن أب سينن مستحاتة زملسوك كنقراكم تزي أفريقيا. Message to Western human rights groups, respect, to lesbian, gay, bisexual, and transgender people. Respect African societies and their values. If you don't agree, you just keep quiet. Let's manage our society the way we see. If we are wrong, we shall find out by ourselves. بزعبا زي قبر سدوماون انتي تبلو زولتو نحنا افريقاويين ناتنا كبرتاتنا كايدانا كتقبلونا لكم لك كمتناتكم نحنا نقبل لكم سلازي نحنا ناتكم نقبلوا ابتاع عندكم زولو كنتات زنتنا ينبلينا نحنا دما بد مثلنا كنبرالنا اكزاكتلي دما ولا كاتوليكات ترشان ابروما زلكم تيلا حبرتسب ناتنا كمتن احنا نفلطو نبرون زنبرنا كنبرك دلوات كنكون كنكل لنا سموانا صعدا سلستقبلوا كال حبرتسب قبلوا له مالت يكون أبهلناتنا أبكايدنا حبرتسبنا سرت يبلون زنا جرزي دارجا قبر سدوماونت نابن ببلين قالون يبلو أنا بليناية ببلين نعوز ترجم قالون يلا دارجا أبتع عدتنا بلين كانت حتى تاون الكونسبت ونعي فلتونيم سلزي أبتع كايدنا حبرتسب يلا زي اللي أمشي خاطر تولى مفتان ما جيجان حماغن جبنن ونيو سلزي أتوم نعوز فلت حبرتسب كم مرجعهم كم ناتهم ريتو كنا برخوليهم التحبرة سبنا زي فلتجن مسلوك تجسيه بالكام نتنسخات دليل زلخا نتنسخات جبر زلخا بحيلي كنت أتولى مفتان التزعب هي جيجا كوينو تسمعنيو سو بدي أخن زازمينها. If you want to leave the kids alone, if you want to chop your dick off, I have nothing against that. I'm not anti-gay. I'm not anti-transgender. I'm not anti any of these things. What I am anti is propagating your worldview on other people's children. If you're gay and you can't have kids, why do you now believe it's your right to go to other people's kids and tell them how to think? Exactly زيادة هزربا. هذا سب نسخان عخاز مثلا كان عخاز مثلا كمان قدت مريسكا هذا نجاريو. قبل إلى خاكم فرد كاسلت أني بلان أملاخنا عخان نسخان أملاخن بحد اللحوم تكونتات. لتنات كات خدو زلخات حساسبة أبدك أي كتمت علي أب حبرة السباي كتمت علي ويك أبت أنز دولي نجار كتوتوا بحيل مجوز قاسكن نزع أنت عرضوك نبلكن كلالنا مغنياتو نساتهم نربحوا منها كايدهم كجبر خلو نتنات ربحان حبرة السبنا كايدانا نمالنا كن كلا خلولو دلوات كن كونا لنا إزياء عند روتيت أنا تشيرو استزاربا مالتيو كم ذا عينت بتبعك كتزارب أبز جزيز أجي كبيريو بس فيديو زون نخنديك سان خل I don't know جن فريهنا صق نبلي يبلان مغنياتو زنجرزي حنسا مساتونا في الأفريقيين بزوج سجم سلزلنا بزن تعتينا كنوص أبزين خل شجر كناتون خلينا مسزلنا بزوج سجمات مالتيو سلزي إذا أرسي بخمس خنزات زماينا نفس وقفنا تبعي كريون زلون كل جزء أستوعي كريون فلت زلون كناتات مخانكم فلت علينا كم زعل تعرش الدليل تخليكم لا يكبرون هاتكم ريتوناتكم حسابات كتبينا بالكم أبزغ سنابتكم تشاو إذا مخرزين تهم قطباو هيوتكم كتكيرون تدليو مجمريا نجنزبن قطبان كنرجوهن كلالنا مخنياتو أبزي ردانا أبزي نفلطو كنعوت سلزي نخل كالاي كم تم عوتاتنا قطبان نجنزبن كم أعطون فليتنا كم تنسوم ينفس قبروزلو أبت سيكتر سوم ينفس قبروزلو كنجبرالنا سالساي عوتاتنا قطبان تطوى يبلونيهم يا أغلنا يبلونيهم نحنا دما كم أعطون كسيلنا أب حدش سيكتراتنا أبتدنا يقدم سيكتراتن ينفسنا قبرنا كنكيد لنا نزو كلك حجزوكم زغل بفلتاتكم بتكبر كورسات لنا أب كل مدينة هيوت فليكم سقمتن غتوز دما كحجزوكم يو تتغاملوا قبلكم يدلي thank you very much